Heddiw, yma yn Ysgol y Frodd, yn ffodus iawn i cael y prif ardd ar awdur Myrddin ap Dafydd yn siarad â'r plant ar gyfer ei lyfr newydd yr Argau Harn, sydd am foddi'r cwm Llangendare. Mae'r plant yn gweld yn galed i cymryd mewn yr holl ffeithiau achos mae fe bach dros pennau nhw. Felly mae llyfr sydd wedi cael ei ysgrifennu ar eu lefel nhw yn geiriau bydden nhw'n deall yn haws yn hynod o bwysig achos mae'n bwysig iawn bod nhw'n gwybod beth oedd eu teulu nhw wedi wneud. Oedd pobl y ffermwyr yn dewr iawn i cadw nhw i stopo boddi'r cwm. A fi'n hapus iawn i bod fan hyn a fi'n lwcus iawn i bod fan hyn hefyd. Oedd rhywun yn perthyn i fi yn y pryd o'n nhw'n trial boddi'r cwm a enwedd William Thomas. Wel, yr adeg ni, o'n i'n gweithio dan had a mam ar ffarm Panteg. A wrth gwrs, pan glywon ni wedyn bod nhw'n mynd i foddi'r ffarm, o'n i'n gweld nawr bod fi'n mynd i golli yng Nghartre am ioliaeth anafodol a chwarae teg dath gymuned i gyd at ei gilydd yn glos iawn a yn benderfynol bod dim rhoi mewn i fod ar un tylerau. A na'r ffordd nillon i'r rwydir wir mewn undod mae'n erth. Fi'n meddwl bod yn bwysig bod llyfr i gael i dysgu plant bach a pobl arall am hanes. Fi'n licio byw mynd hyn a cael ysgol mynd hyn yr parc a popeth. Yn rhaid bydd yn cyffroes iawn i darllen na, so gallu sefyll. Mae'n bwysig iawn wedyn ni. Mae'n sy'n meddwl y bobl sydd ddim yn gwybod yr hanes hyn. A mae'n bwysig iawn i'r cenedlaethau yn ystod nawr i gael yr hanes hyn am y frwydr.